atong abisa na po atong lubi dito guys, babaw guys. So ipakita amo sa inyo ha ang among gibuhat guys, among abisan guys. So adto na to guys. So may hapon siya tanan guys. So bukas na muna dawaton guys kay murag gamay-gamay pagsulod guys. Pero amo ra abisan guys. Oh, ganiha pa na. Dako silang galon guys. Oh ganiya ato hapon. Gamay kay galon pero karon dako na kay guys. So tuba to guys. Oh hay, diara. Saka na po si Kuya Lubi. Andera, ugma na mo ni kuan guys. Dawato guys. Oh. Kuan ni abisan guys. Daghamang liling dire guys Diyan na namin sa bebaw guys. Dira tuba na mo. Sama oh. Pakita dire. Dara mo tuba guys oh. Mo ni tuba guys oh. Ito naglangaw na guys. Ay aliling na Liling pala guys. So ugma pa naman ni kuan guys. So atangi ugma pohon sa bunta guys. Nga unsa kadaghan na makuha guniti oh. Be. Oh. Ay lang. Sige guniti kay mag gabis ko dire. Guniti ha. Gabis ta. Na guys, Nabuak na ito guys. hait kining sanggot to guys. Guys. Oh, habis na to guys. Ang liki na gid yung. Oh, hait sanggot to. Kita sanggot mo guys. Awa guys, tanawan nyo guys. Ug nitulo pagid siya guys. Ako ipakita ninyo guys. Guys ha. So naman yun Awa guys. No guys. Nitulo bagyod. Oh hahay. Gagas guys, tanawan nyo guys. Balik og tan-aw. Oh, tuwa na sa ubos ang uban guys, gagas na. Tuwa na. Oh, palo nga. Thumbnail ta igna og. Uga oy. So guys, nanapo mi usa mo gi. Mo ni ang ikaduha guys. Ang guys. usa, pakita to usa. Tuturag usa guys oh. Oh. Turag usa pro usa guys dara. Bisan sa imong cellphone ha kay laras sig apil. Oh. Pro usa ga. Kita guys oy. Ag usa guys. Maliit pa guys. Bata-bata pa guys. Oh, tingnan no guys, no dara guys oh. Na maliit pa guys. Kina? Ni kaupos ang dalawa guys na napay Sunod guys, napay nagsunod nga isa guys no. So di kini mahuman ang panangkot to. Maliit pa. Maliit pa guys. So magsige lang vlog ini guys kay wala na may trabaho guys. Oh. Shout out po sa inyong Kanan diha. lahat guys. Yan, kasama ko guys, Julie Boy. Gwapo kay na guys, itongtog usa ka palwa. Gwapo Ilambos. ilambos. Spiderman. Oh, gwapo kay na siya guys, basta siya ra usa. Prog daghan agwa. Og daghan siya kinabatian. Ay. Palo na.